Komdu sæll og blessaður, kæri sportdreki. Þá hér komið spil fyrir þig. Ég að æfa mig hérna með ný spil sem eru talnaspil eða talnaspekispil. Ég tek það fram að ég ekki talnaspekingur og hef mjög lítið lært það, en það eru góða leiðbeiningar með þessum spilum og mér finnst áhugavert að sjá hvað skilaboð koma til ykkar í gegnum þau. Þetta sem sagt fyrir ykkur kæru sportdrekar og þið hafið dregið hérna töluna 40 sem að útlegst líka sem talan 4 eftir því sem ég skilist. Spilið heitir Gylltur hlátur Búdda eða það eru sem sagt margar útgáfur til af Guðunum Búdda og þið hafið ábyggilega séð þessa styttu einhvers staðar þar sem hann hlæjandi, hallar sér örlítið aftur og heldur magann á sér. Og þessi ímynd af Búdda sem sagt, henni ætlað að færa fólki allsnægtir og hamingju. Þess vegna nota þeir sem að aðhyllast Búdda, nota hann sem styttur inn á heimilum sínum og vinnustöðum og veitingahúsum og fleiri stöðum. Venjulega hann klæddur skikkju og hann gæti verið líka með einhvers konar perlur sem eru sem sagt þekktar sem perlur viskunar eða viskuperlur og það eru hérna grænu doppurnar sem þið sjáu hérna inn á milli. Það væri góð hugmynd fyrir þig að fá þér eitt svona hlæjandi Búdda og geyma hann á annaðhvort á altarinu þínu ef þú hefur slíkt eða einhvers staðar þar sem að hann nálægur þér, til dæmis á borðinu og ef þú býrð ásamt einhverjum fjölskyldumeðlimum eða vinum að þeir geti líka labbað á honum, að sé aðgengilegur og nuddað á honum magann og þess að það svo trú að því fylgi að við það muni óskir fólks rætast og vandræði leysast og hamingja fylla líf þeirra. Þannig að þetta svona ákveðið gæfumerki að hafa þennan Búdda uppi við. Það má aldrei setja gyllta Búddan beint á jörðina, það álitið vanvirðing og hann þarf alltaf að snúa að heimiliðinu. Það að segja, má ekki snúa þannig að hann horfi út glugga eða út hurð, hann þarf að snúa inn á við. Þetta minnir mér svolítið á það að vera með skeifu. Það skiptir máli hvernig hún snýr upp á lukkuna að gera. Þetta svona ákveðin speki. Það að þú dragir þetta spil þýðir líka að framundan sé vinna og agi. Aðeins að lækka í tónlistinni. Að þú þurfi kannski að aga þig eða að það sé vinnutörn á leiðinni. En sú vinna mun líklega skila þér einhverju gæfu og góðum afrakstri, þannig að hún vel þess virði. Svo talað hér að þú þurfir að muna að hafa virðingu fyrir sjálfu þér og öðrum og fókusa og vinna stöðugt að því sem að þú vilt öðlast eða fá. Þannig að þetta svona bara jákvætt spil hvað varðar vinnu eða verkefni
Og þetta tala þá kannski aðeins inn á eitthvað sem þú ert að fást við þessa stundina eða eitthvað sem er að koma til þín. Og ef þið vantar hjálp eða aðstoð eða vilt bjóða öðrum aðstoð þína, þá er gott að klæðast þessum litum, það er að segja bláum og grænum sem eru hér í perlunum. Gylti liturinn skiptir örugglega líka máli þó að sé ekki tala sérstaklega hann hér. Ok, þetta var dálítið sérstakt spil. Ég vona að þessi stuttaspeki færi þér einhvers konar árangur og ég segi bara gangi vel með allt sem að þú tekur fyrir hendur, kæri sportdreki, ljós og kærleikur.